bono ndengereti igakwete eba mongentire bona ense yabande tokomanya ninkikere na muntu mumanyete taiyo uramorora gotebia mwisi kuyure ngo ngakerete simi nigare ndi tomurwaire bono narenga asenka yana Kenya tukagosana n'umugaka naraberire mugonga iga matukatari make imiaka ya chire anga 14 bono nabo nabera n'abana abaiga bakineira iga tuanga igete tunyoyo no kuragira nturi konyore ndagira buya nigo togokora barua twamaya kuragira ya karonko irana kanyora gesibeti ari tayari akogende sabari nchenta nyimanyeti gante imbwatero umwana ngende nkoira nande kamubori ngayogo chingango chande manya gogote akega nkanyoro konga kere simi marogo bangu chonto mere chianga mambi nganche na chiete na robi ntagete gochigosoma ntagete kwanda Saudi Arabia kumubori ngakikwarusiti akarangara rieke utaite kwanda Saudi Arabia nchiko mokani tigakogende nse yinembe umwana bono sengencha aroche muna tubwato botaka bongana timanyeti oyo motebeti nga Saudi Arabia yenerera akonyo umuntu umwana ori akaremereri agante imama goika ngenda na keba kende gyonsi tigaye ngenda Nyasaye na barankonye nyore na nyorire chibesa chitokonya twabeire gaiga chinga kichintambe tutabwati kende nabora nyore Nyasaye kugura chinchira togokonyeka bona akanyora umwana oye karabogete gaire twate manyeti karaboga atabogete akanyora nigare omorosu na indo okorereke gusi nera no mugusi akagenda gochiororo akanya kumurigereria karachagete gukwana akamubori nondoche umwana oyo nakamotebie ninkoroche bono akamubori ngakiokorokwa akamotebire nde muna arenge korokwa nera akamotebia bono noyo sobo mama bono nakumanyire noyo sobo mama ngakere mama esimio motebi nyagitari nde ndwarete takumi mune simi erimete bono bakangakere esimi bagantebi nwari nyagitari chiachentie chonye barabayambari abari bantu banje bakonye umwana urione kibaranja irane Kenya acha kubwena rigororo nari tokomanya mochando ki umwana abwate egeko garanki bakorimeri simi onye bakoira abantu asagaya na inde mbatebete barabune serikali imebari bone karo bare serikali yime mbariyo asengenjoro na serikali yeye gochikubariki ko bakera kisimi mbari kubwata. Karibu sana mwanchombo lero Enka TV na nakwaje nego chagaiga asomo chio mugonga so chire gutajiro mungino yomo obwato muchando mungino yo na bwato mwana oyo urwete kurugaiga asense ya Kenya kagenda gali asense ya Saudi Arabia kwigeri ere amona abana bayi babere atikete gaiga lakini asege sekebe okore nyombe ya chiete ya bwato muchando ndo mwana oyo gatebekana ngabonega narwagete aja senya gitari kini communication teyo buya igo guchagaiga ase ense ya Kenya gose bali gokwana na mama mwabo mwana oyo taliko nyara gokwanira nyina ende ko agenda communication teyo yani litko limongo kwanale tajigo chokwana yani timanye tinga ninki kagenda none besa tanya gutumira guchagaiga mamu mwabu no ale gaiga chandegete agotobolinga onde wense kulire Enka TV oranyare ko mokonya atwale communication ochia so mwanoe ose na nyara ko manyanga ngayo mwano ya chiete ko rugaiga ngakiamenyete akiagendrete unabone gaje senya gitaja reward nanya aliko nyoro mwanoe guchagaiga asense ya Kenya achikorwali rugaiga twikirega igatomanye omogano full ngakioringe ngakio musubati yarwete gaiga akagenda ase ense ya Saudi Arabia ni kwana mange na ikirega igasomo cyumugonga tete gosoa to kwana mama mwaba torese full story yo musubati we karibu sana mbwati mbako mweli wa Maletane Bridget Kerubo namanyira zao yo ngotomaro musamaria namanyira zao yo ngotomaro musamaria zao yo ngotomaro amanyira zao yo ngotomaro musamaria amana na bwemeganda ngotomaro musamaria amanyira zao yo ngotomaro musamaria amanyira zao yo ngotomaro musamaria amanyira zao yo ngotomaro musamaria zao yo ngotomaro musamaria amanyira zao yo ngotomaro musamaria amana na bwemeganda ngotomaro musamaria amanyira zao yo ngotomaro musamaria konga mwanya bantu nyaza konga mwanya bantu ahe
amone moyo aende tiramina amanyire Yesu ngutumaru Samaria sogo gimobo seta barie sama komwa yango tumaru Samaria wabeire gokorera wabeire gokoiranana na chanda kire sogo gimobo ya Yesu ito moyare nyasao karibu na indo mwanchumulire na twikire gaiga asenkayo munginoyo igotoka igaiga asomochio mugonga ime ya Bombaba ward Bomachoge Burabu constituency ime ya Kisii county teto mungina twerese ngaki umusubati oyo yarwete igaiga kagenda ase ense ya Saudi Arabia nende ngaki story yonsi yagendereire ngaki yagenderete gali communication ende nero kiagerenga twakoresa bali gitokorwa asomochio bosongo mpaka gaiga asomochio mugonga tomanye ngaki togokonyo munginoyo karibu sana mungino Samarieta nkorokuru tu Paulo umwana na akorokwa ifoni muraro gena umwana uyo iganiga amenyete Nairobi akaruorora agachichari tukelime maambi ari no umwana koboko gonte mama tutarachi gwikagabu mwamenyete nere gaiga ona nte toto mogano full wono ngora kuru mocha gaiga ndoche makomboete gaiga nanga kimo gotokaga nende ndoche ngai miaka yao yarachirake na wagotweresa nga kimo achite gaiga nende nga kimwana abogete mambi goseri twegya kurukuru gaiga nga kiaringe wono narenga asenka yana Kenya tukagosana n'umugaka naraberire mugonga iga matukatari make imiaka ya chire ange 14 wono nabo nabera n'abana abaiga bakineira iga tuanga igete tunyoyo no kuragira nturi konyore ndagira buya nigo togokora barua twama kuragira mwana uyo na igeta akagenda buya ensema ya Bukamba moberi rororo ange imiaka 3 karabere imiaka 3 mwana uyo ritukelime mambi ganyora ugocha chire saa 11 arure Nairobi abo bono gagontebia nigorere nkamuigorera agaswa enche ngokoba naringa omwana oye abwata omonene gochia esukuru nigo bado nabwata omwana onde omonene bono ngakoba omwana oyo ekero nkoirana kanyora agesibeti are tayari akogenda esabari inche ntanyemanyeti gante mbwatera omwana ng'ende nkoirana ande kamubori ng'ayo goching'a ngocha nde manya gogoteba mwana oyo akagenda achiete Kisii town akega nkanyora okong'akera esimi marogoba ng'ocha ntomere chianga mambi ng'anche nachiete Nairobi ntagete gochi gosoma ntagete koenda Saudi Arabia komubori ng'aki kwaruseti ekerengera eke otagete koenda Saudi Arabia ng'a ninche ngotebia yetiga ndara asome esukuru ninche ngotebia bono omwana oria akabera ororo chigwiki ibere akairana kera iranire gocha tukamanya konyora omomurondo okoroku Justin bono nere broker akamanya goteba nabwata abanto bakoira abanto Saudi Arabia barabaya naende chiagent echi nabo chikoakia chisimia karo omonto anyorire obokong'u bamokonya bare serikali ime bono omwana oyo ekero aigwete iga akagokiwa na ering'ana eria agateba bono oyo nere nkobwati bakang'ira ase aywo mama nindwara ninyora obokong'u bonde abwo bare serikali ime nabo bagonkonya bono bakaenda nere rituko eri gochi bosongo omwana oyo akagenderera bono bakarara bosongo abwo oria ogocha ogontebia ng'a chianga chiaye ong'e esimi ing'ende moirere atomerwa gochi Nairobi inche tinakora kende rende ase eng'encho omwana aikire kogenda nkamoa kero namoa esimi eye iga na echianga momurori tachieti anyeire akabwata akaboirire chianga chioka agatiga esimi maega kero atigete esimi maega omwana oria akona gosaba chisimi okong'akera oteba gaki esimi yane torang'a nkamotebia inche nanyetomete bono omomura oyo kumbe tachieti aire esimi eria nanyebeke aye namoete koboko namonyete koboko atebete teri kobera ase ebagi yachigosira era akanyegacha akaira chianga chioka bono chianga chiri omwana oria gakona koboria oyo angete korwa esimi bono ekero airanete togachi komosaba esimi nabo aengete gotoa esimi eywo boire naende omoiso oyo omwana oyo agakora chigwiki 3 naende akairana gosoma kero omwana oria airana gosoma
naende stiri ntogenderete konya gosaba omomura oyo esimi omomura oyo stiri yangete agoteba ng'a ninche amoe tacheti amoe omoiso oye naende omwana oria bakamorangeria akairana gosoma bono bari gotumia esimi yane komwakera nchikomokani tiga kogenda ense eywo na embe omwana bono ase eng'encho aroche buna tobwate obotaka bong'ana timanyeti oyo omotebeti ng'a sauti arapia eye nere erakonye omonto omwana oria akaremereri agantebia mama goika ng'ende na keba kende gionsi tiga aye ng'ende na nyasaye nabo arankonye nyore nanyorire chibesa chitokonya twabeire iga iga chingaki chintambe totabwati kende nabo oranyore nyasaye okoigora chinchera togokonyeka bono omwana oria agachaka airana eraundi ende ngonya gotema komokani tabaise kogenda ase aywo ase eng'encho ng'ona koigwa narenge chistori chimbe tindanchete agende omwana oyo bono ekero achicha yarenge omotienyi korwa January osomire abanto aba bakamwakera esimi agantebia mama nkogenda ndi kamokoni views ngataka komokania atige pi bono agachaka agenda tu ewiki eyemo akairana omoiso oye ngacha ngarangeria mosubati omonto nkamotebia omwana agenda amokonya amorigerie ekebarua omwana oria agenda akore achenchi ebirengereri korwa Saudia omosubati oyo minto akamoira akabera bwoye ekebarua keria ngiachi gotoka akamotoma tu gochia ase omokubwa oyo agende gokora egasi oo nonya anyorete obogima obokong'u akorisia chimbori agokora egasi ya nyomba ogenda orosana orisia chimbori okorisia ching'ondi orisia chingoko na omosara akarora akoegwa omoke kero arenge ase orosana abwo korisia naroche eng'iti ekamogosa mwana oyo akaoba eng'iti erabase gocha komoitera obande mwana oria akairana korwa aria agachicha agaika nyomba agantebia mama gaki tinkobera rigia chibesa ontomere tinabwati enchera nare konyora chibesa amotomere ase erituko eri kegima kamotebia tiga boki nabo ndarigia onde bwensi motebi ankonye chibesa ngotomere botarachi gokia abanto abwo ba Nairobi bagaka esimi omwana oria akagenda aroro bono bakamotomera rende chibesa nabo bamotomerete akagenda ororo korwa eria achiete aroro akabera ororo amatuko 3 akang'akera esimi nkogenda tore agantebia gokonyora esimi eye nasaba yachire obu omanye igo twachire tabwate esimi are kogenda nero bono esimi eye egaika ekarima nkamanya igo bachire korwa amatuko aywo mpaka rero ngonya komwakera esimi nkomobori bono korwa gwachiete egasi eywo mbanya gogwakana besa echio ayo otome gocha chikonya abana ekero baruete iga iga tiankona chake ekero baruete koruga iga ense ya Kenya bakagenda mwakwanete nere agotebi ng'a bachire iga ntebeti ng'a nkoika tore togende marogoba gokonyora esimi yarimire egari gosaba omanye igo twachire ase emetienyi eywo 3 ne training barenge ase emetienyi eywo 3 korwa January mpaka omotienyi o 4 ne training barenge bare kwenda basoma barwa ororo bono omotienyi 5 nari bono bamwakera esimi bamotebia ogenda ororo korwa abwo omotienyi 5 gati nari achiete bono korwa omotienyi 5 gati nkona komobori nde gose okorire egasi atome chibesa abo ngokwana arenge bate ontebi mbarang'a esimi bakong'ana akwanera bono naende baira bono agacha agantebia bagoteba ngocha gotoma bare lakini mbacheti batome bwango egoika omotienyi 8 bakamotebia ng'a batomire chibesa lakini omoiso oye mbatometi besa echi nchikomobori nambaki batoma gochi inche bono namaete na mpesa chibesa chikare gotoma chibesa chiria nchicheti bono agacha agantebia ng'a bagoteba Western Union eye inche ning'imogete nkagenda oo bagantebia ogotoa risiti gose otoe enamba etomete chibesa nkanyora rende igo besa chiria nchitomiri na oborimo bono nkagenderera stiri koganya mobori chiproka echi ngochi kobakera chisimi nkobabori chia agent omwana oyo no ochiete rende chinamba chiria nachete agachintomera naki atanya gotoma chibesa goikera iga amenyire amatuko amange na abana nantigerete koboko timbwati kende ngokora nkorigia ekebarua nakora namanya konyora chibesa nagora endagera bantebia buna nacha atome oywo mbuyare kero are bobe kanga twagotebire bono tokagenderera konya gokwana bagacha bakarimi chisimi chiria ngochi kobakera badaivateti esimi yane teri gosoa chiagent
bono ngasinyuni nkingokora nkanya gokira omwana oyo ogocha goika omotienyi 12 ogonte ng'a omonto oyo akonya gontebi ng'a nacha ntumere chibesa gochi December bono timanyeti gose nacha atome agantebi omogoreire esimi bono ekero yaigete rituko eri ria December iga ndoche chitariki chiarenge 10 agantebi ontebiri ng'a natoma chibesa enamba eywo ogotomeire bono ekero nachi korigereria enamba eye nkarengereria na obomaene gose na oborimo emessage eywo yachete ya enamba tu bosa nkagenda bono baka Western Union ngochi goika ororo ngobatebi chibesa nchire chitomire korwa Saudia ase enamba eye bono nari bachegeti bakanyora chibesa echi nchitomire bono ngachirusire ende ngacha korwa eri bono omwana oyo akona gokwana lakini agoteba obogima bwane mama ase ayainde nakong'u ndagera tindi konyora muna nagotebeti naende konyora ntebiri korwa maega naende naigete nkagunse korwa engasi igoro bono ngochi kobatebi bang'ire nyagitari mbatageti mbari gwancha obatebi bare komotebia ng'a arwete Kenya kare igo muna are iga agosogora okogoro bono rituko erimo ndiaigete ewiki eri yarenge Ichuma bono yarenge January bakamotebi nkoenda bare esabari lakini omwana ono akarora abanto bachire bosi bwaye abange akarengereria esabari eye nsabari ki bakogenda ekamwoboyi antebi mama naoboire nonya na esabari eye tokogenda tinyerochi gose nengiya bonsi nkoenda bare mbakera abanyene enyomba mbari gotiga monto nyomba bagosieka bono bakagenda kero baika aroro agakora amatuko abere akang'akera esimi agantebi tore mama lakini abanto abatindo chinche gose mbare buya na inche bono koruga abwe esimi egacha ekarima yaye mbachiete sabari no aba arora muna mbari buya esimi egaika ekarima kera esimi eri yarima matuko 3 bono ngonya korengereria na omorere ekarimete ninki gekabete bono ngochi gwakera chiagenti echi barigereri babutora bambegete pisi ngochi kobeka nonya na ebesa M-Pesa manya marieta inyora tindi kobaikeri bono baprogeti kere gento bono nkabanchandegete ngachanga akera kasini yane esimi nkamotebi ndigeria omomuro oye proka omotebi ang'enda amba ye chiagenti chiri chiairete omwana Saudia omwana oyo nega akarwarete bono timanyeti ninki kere konya omoise kose ito omwana oyo naigete abwana esimi ekero yarima mba moimogeti bakamoira nyagitari moiseke narose ito orororo bono akanyora omwana oyo ekero abogete gairetu atemanyeti kero atabobogete akanyora nigare omorosu naende okorera ekegusii nere na omogusii akagenda gochia ororo akanya komorigereria kero achagete gokwana akamobori nondoche omwana oyo nakamotebia ninkoroche bono akamobori ng'aki okorokwa akamotebi rende buna arenge korokwa nere akamotebia bono noyo osobo mama bono nakomanyire noyo osobo mama ng'akere mama esimi omotebi nyagitari nde ndwarete takumi muna esimi erimete bono bakang'akera esimi bagantebi nware nyagitari muna bantebi nware nyagitari nkomobori ninki agantebi tindi koimoka timanyeti inche muna naigete nyagitari na omonto oyi tari kororekana nonya na ekebande keria agotoma bakare kobwaneriwa ebibande ororo taratoma bono abanyagitari bagasite komorangeri lakini oteba ng'a ngwakare ekebande ebi chiatome gocha bono omwana oyo akagenderera kobera amatuko abere agacha agantebi omonto oyi natomete ekebande ekio bono nari bamoirete X-ray kero bamoire X-ray bakanyora omwana oyi naigwete bobe ase enda yaye iga arenge koroka amanyinga sana bono bagacha bakamotebi obokendu obonge bwasoete gekuba bokaenda bakanda naende nigo abwate airiete endagera embe bono nere eye yamosaririe enda ng'a bataete komokorera operation bono nachire gotema gwakera chiagenti echi ngacha ngasabe enamba esimi ya omonto ngakera omosubati getore ngabwa akabwate esimi eyo nkomotebi gaki omwana one moirete Saudi arwarete serious oisire gokora ewiki bono naki mokomokonya ekoera tintageti nchakorerwa operation tokomanya eki kere agenderere komobera ntegete onye ndiri okobware koirana gocha acha kobwaneri guga
Akantebinga nimesikia wacha nilipeleke ripoti. Akavutole simu. Niliona ngakia koro. Timanyeti no anerieta aproga tibono musbati ya gotoka Nairobi. Bono kurugabu na agendereire gwaka chisimi echo chigansinyanga changa ke simi gochi ase proka. Ngamotebinga enamba ye agent yaire to mwana uyo bono ndorere gusenko ngari inamba egokora. Nero nganyaka matukabere namba yerimiri. Ritukoria gatatu na achete konyenyora nkobori omonto yina mwana no chiete Saudia nigarware tate gete gokorerwa operation ne kibono mukoira abantu gari fuatiria ngo mumanya ninki na ndi tinte geti akorerwa operation aira na gocha Kenya onyo gokorerwa operation yakorerwa ase tumanyete rende muna abaibori tumanya ninki arwarete akamanya kontebinga igono manyete nje ningo nkamotebiti nkomanya lakini nambe yinero kwa moete ekera renge skuru na kinanye tumiera nga skuru kiare gosoma kamotebio skuru are gosoma eproke yairete esimi yaye mwana uri tatwarete no ene esimi ari gwakabicha gosari ikano na marieta atume bono tingigeti komanya lakini namba nere yo na wakeire konyo umwana one muna mwamuirete moko bamukoira abana babantu bachi gochandika ningo yokonya gokwachi namba chichi agent ne broke ya yega yangeire arafu no mwana nere na ngete chinamba chinde chinari gwake karona ari kubabori goro yechi besa muna achiete bakacha bakarimi bono bagaproki simi ya bakaranga bono ngo basumbuande simi kira gitu bono yaikeire umwana uyo nabagenderete kurira achandigete sana. Lakini bono muna kunya gwa tutebiri nga iragotebeti nga ningasi agwete kurwe ngasi na gwete kurwe ngasi problem nenda ya endagera kubeku gosene endagera embariete ngaine ngai arwe igabe atebeti gunya gitari karage tu x-ray akaroreka nenda yaye yasarikire bono nari bamworogeti bakamotebirigereria kunenda yaere nda ya ugesarigete teribuya bono utekeire gokorerwa operation orosi gwende iyo esengenjo nebwato omochando ogotigu na bora nyoro omochando monene bono tugatigera agabu esimi yaye gachieka yabeire rimete igoro nkanyora na inde ngwakerwa esimi karona akerwa esimi mwana oya gontebi mbara mokorera operation yeri no ari gagu bakonya kumubekera amache lakini bono taramanya ninki kere onye bare nyangwanza barenge munanga kere chia chentie simi mbatebi bamurusi oracha gokoreru operation Kenya bono na atemire gwaka korugoro kisimi echinjiri gosoa bono nkaratiga ngende police report karona report ti police na ribachete kontomera achete koimukie step magena na ribachete koimukie step bagantebitiga tugotebia abantu baragokonye bono nkanyora abantu bachirega iga ba media bakamburi muna imbatebio mochando mbwate na nde ngaki umwana achiete na abana ngakibare na inde mbugi makiba menyerete ba nabo onde bwensi aratororera mabira tokonye bono mbachete nkabaeresa bono lakini umwana one nachandigete nche bono nari gosaba chiprokechi chiachentie echonye baraba yambari abari bantu banje bakonya umwana urione kibaranja irane Kenya acha kubwena rigororo nari tokomanya mochando ki umwana abwate egekogera nkibakorimeri chisimionya bakoira abantu asagaya na inde mbatebete barabune serikali imebari bone karo bare serikali eyime mbariyo asingenjo na serikali eyi gochikubariki ko bakera chisimi mbari kubwata mbategeti komanyekana eba progati bakachia mpesa ase ora tumeno anebe sumanya marieta abo mbono ba progati bono ne agent ya murustiga tumanyeti egete timu manyeti yaya lakini broker ya brokero no yogaiga ne nimo manyete no yogaiga bono nagenda muna bono igororo ongina mbaye agent ya moya busongo bono munanyenga na achira gotema gwaka taranye bwata arimeti nerega gwaka usereta nerega ntebi nga guchigwaka onyora barimeti namote ibono ngukoimukeria atua ngende bakase serikali obwatu ondigeri chi agent echiga korona no yotegete gonkonya akombori sukuru ki eriete sukuru nkambuni ki eyo mwana oya arwete akagenda Saudia nero nakani chi agent echo singe ekambuni eyi nkambuni ki imanya
nari nonya nonde bwansi otagete gonkonya aranyora ase agwetera nkonye naende bono ntobwati nonya nkende keratokonye bono ntobwate omochando ase eng'encho nkorera nde abana aba nabake nero oyo omo ayomo obo nero oyo okonya kominyokaga otatageti korwa ase nde kora mwana ari sana emiaka ere ngari ngekero ekero akogenda abwate omwaka oyo omo na emeti enyebere bona kwamuragire ninche namorerire bakoikira na omwana omoke ninche na omonyaruka narorora omonene bono oikirie emiaka 6 ere ninche mobwate korwa oboke mpaka goikera iga bono oyo nkomobereka nonyora egento ogokora ndosi nonya na ekebarua oyo goika omobere koende nere ase taiyo oratigie iga na etaoni tokonyara gotigera omonto agotaka omwakane na echibesa echio otabwati ogwakana naende gokorigia oragereria abana bono inche nare gosaba onde bwensi obwate obokonyi oramanye gosenchera muna torakore torusie omwana oria ari gose oyo ogwancha gotokonya na bagotokonya nchera ende yonsi erinde enyare gokonya abana aba ase eng'encho amang'ana aya mbwateraniri obwo baborenda tindikonyara gokora kende bona iga nobwete buna omwana ari nyagitari communication teiyo ng'aki ogocha kwarengereria buna mama omwabo bono ndengerereti iga akwete ebamong'entire bono ense yabande tokomanya ninki kere na monto omomanyete taiyo oramorora agotebia omosiko oyio orenge ong'akerete esimi niga arendete omorwaire na tokorure ase omorwaire oyo abare abwabwo omanyete bakomobuta egasi gose tokomanya eke baramokorere chinsa chiria amoroche naria amoroche bagakwana nere bono oria akairwa ase ang'ao na oria akara ase ang'ao arendete omorwaire bono naende ere takonyara gokora kende ase eng'encho na omoriku ogokorera omonto egasi takonyara gokora kende akonya mwana oyio one bono igo bakonyire at least bamanyire nonya nere ogerete nkamanya ng'a nyagitari ari abana bande abao ng'ai bare bono abana bande abarenka ase omogaka akare igo abande no gwatigete egari ogachara iga no bono mama omwabo igonde narenge na abana babere kero twarenge kogenda obisi kogambirana na omogaka oyio ominto twagosanete natebeti kumbere na abana barenge babere abake bono omomura narororo amo na omonyaruka oyio nare aberire nabarabwe ase amatuko atari make baka bono babeire abanene babeire abanto abanene goikera iga bono kero omonto na ebinto biao kero omonto na ebinto biaye agokora bono biagerete baka omoiseke oyo ochire korigereria omochando twatwarire amatuko ayonsi pi tomenyete para totabwati kende bono timaeti gose naki omwana arigerereti akanyora ng'a goika agende Saudi eyi akore egasi anyore chibesa rende twekonyere torochi bono naende orwarire bono nchera teiyo ngokora nyare koba kinkomorusia ororo onde bwansi obwate obokonyi nare gosaba atokonye nchera ende yonsi aranyara egere omwana oria arwari ache gochaga igo morore iga narwari gunyagitari iga narwari guga nanyora bokong'u bonde bwensi atokora ase omorochi bola sai akonyore ng'aki mogocha mwanyora endagera ino ekera gito ndagera gaiga inkoimoka mambi nabo ndagenda ndigie ekebarua nyore chianga insibi gose ogende ochiroche osiberie omonto nonya na enyomba gose nabo okogenda osomba amache gose osiberie omonto enyomba gose onyore ekebarua kende mogondo okore na gose otore echae tu onyore chibesa ogore endagera mori na abana bono na enyomba nero nere egochanda rende lakini rende bono nabo nkonya gotema gokora igo enyomba ere ngamo gwakana siri bubere nari ndanyare komenya na abana bonsi na tata omwabo abana abaere onya gocha korigi nonya na abana ng'aki bagenderete gose ngogosupport ari yaya tanya gocha kobarigi naende tari gonsupport kende naero nomomanyete abana abaiga bomoiseke timomanyeti nanya komorora niga are omokamba sobe ekari bokamba timomanyeti
no mugakuurire ngo gusupportera sukuru Yeah. kuleta omwana gocha Kenya ga yaya nachire kumwakira esimi kururing'ana eri anyorete tari kubwata nonya nere. okay ona iga I hope nga message yengu ikirera abantu abange bakurigereria by the way nka TV muntu nabaranyora nambare bari gari kwanza abantu ba Saudi nabange bakurigereria TV yetu abantu mbare baratake gukonya nonyora nonyine ndagera y'abana gaiga nonyora help go se support y'umuntu uranyare kureta umwana kurugari no se nabakoanga kie procedure muntu kureta kurugari gukoreta gaiga Kenya ache kubweni gugaiga nabo gwa appreciate nabo ndatebe mbuya mono ase eng'encho timanyeti njera ndakora torochi broker chiarimiri chisimi chiagent by then go temande kurigi e broker imwante bine menyete gaiga mugonga ne agent no bate namba iri kwayo go temande ko muligi personally manye nga kiba gukiraiga nga kyo musubati uri agenda tanki batari gukwanira umusubati ukorwa agenda mwana oyo mwiseke obugima bwa chenjiri no nyake mbura chenji ase eng'encho tanya gotuma besa chibesa chiatumete moisonde oroche chiasoete esimi ngachikorakira ng'ankire ng'irera abana esukuru January bono torochi nanda amang'ana achakire bono chiarenge chinke nande igo bono nachingochaka gosugureka munanda amorigi imoirani koro gochi gokwanera onde bwensi nona abasikari okonyora atagete chibesa onde bwensi nabo gokorikera riruba okonyora atagete chibesa norina noe na epikipiki noe na egari etagete chibesa bono chibesa echi oroche igo bogima mbogochenji stiri omwana ori karwarete bono nario obogima bogochi gokong'a mono naende ento kiagera nakobori igo twakore story echi chia Saudia chinyinge konyora ng'abanto ekero omonto akoruga igo ogenda Saudia gento ekenene nkeri ng'atagete obogima bwase obo bochenji kero omonto akoendaga aria atume gose na ebesa nka gose nonyere omonye naigendereri nonye omonto obekire ebiasara gose agachire nonye enyomba lakini ase egesi ekebe obwao bono bwabere nonye wasi kobwagiria atigarete igaiga mwendere komenya gaiga murigi nonye nebibarua byanka gaiga lakini let's hope nga ngonyora obokonyi omwana ache gocha gaiga enda omonto origere ntete na namba yo yesimi onde nabara gutomera nonye ndagera y'abana bakori gose no konyora nonye support iyo kureta omwana kurugari gocha gaiga sense ya Kenya so no batesi na nabone namba yo yesimi okorigereria kamera gaiga ere 0718 082 402 irorera na nande nyairorere 0718 082 402 Marieta Ruth Paul ara Marieta ari nonya sempes okay Ruth bone go unangwa kwaniti omwisubati otogochigokora tagenda no ngwa gwato obwoba gete story kware korora chia Saudi Arabia na bwato obwoba ase eng'encho nare korora bono ntebe muno omwiseke gete narorenge so abere gochirogoro gaiga ang'ena magenaria nachiete Saudi gabu akabera ororo omoiso aja gakorete emetienyi are etato tokaigung'a iga arusi guchinyigo oretu okoyenga omoiso aja muna igete gaiga arusi tigwe geti kiende gagachiagaku bono nche nganya kuoboa nganya koigu nainde nkobaita bare nono okong'enta nabo bakong'entu gose babatuguta chiubime riba abang'entire babatuguta chiubime gose babaita babatuguta roche gose babaira nonye babatindeka abantu bari bachire mbakumanyikana ase bare bona amang'ana aye story eye yaera igo bono nche naki nare konyakobera na obwoba nyagokuming'a gaki ase aye omwana achire bona atagete kogenda ng'ase kiaya abe iga nande na abana abwate abasiniini kwanza nere mbwate bwiko omonyaroka arabase gontigera abana koboko abande nabamura babere batatu bono egento eki naki kiare kong'oboi mpaka na bono nkeng'oboeti torochi bono timanyeti esare simi yaikire yarimire timanyeti ninki kegendererete ndatebe ng'a nimanyete ng'a mbuya ari gose mbubare no korwara kwae tomanyeti bono tinkomanyeti ring'ana riria igorete esimi riria akwanete rimo esimi yachete ekarima bono gaki inche nare gosaba obokonyi nonye ninwe onye mobwate monkonye moteme kondiga esi chiagenti echi ebroker ero nimanyete sobo onye bakonyara gonkonya bankonye na eserikari yesoanani gose mbankonye omwana oywo onairane Kenya one iga oranyora omonto taete kwenda Saudi Arabia advice ki oramwa nkomokani pi
egekogera nche namanyire ng'ari nabari banto, nonya na abaagenti bonsi ndabaruka abari banto, egekogera ebakoira abana ba banto kera emechando yatokire mbari kobwata simi. Orabatebi ng'a bono omonto oria mwaire tobwatire otwarire omochando, chinsa iga mokonye buna omwana oywo bono oroche na echigwi kibere agochi gokora nyagitari. Naki batari abari banto bangire kobwata esimi gokobatebia bagotebia ng'a ngocha kidogo, barimi bakobeka bisi gose bagoblock pi. Igo oroche barabwo gose batagete banyore chibesa, baire omonto engoro. Kenga abakoira abanto embera tari bakobaira abanto bachi gokora egasi. Yaya barabwo egasi yabo kabwatire chibesa iga chiria bakare koegwa, ebakoira abanto embera babatindeka, bairana bachi komenya emechi yabo bariete chibesa chia abana ba abanto gose basaritie amagima ya abana ba abanto. Bono inche naki ndatebera onde bwensi gaki oraigwa omwana oyo otagete kogenda. Timwanchera na egekogera, inche bweka buna narorire, gose ring'ana eri rianyorire narorire na eribe pi, tinkweba naende ng'irore ninyore omoiri one, ogoteba ng'a nabwate omwana okogenda ase aywo tari ase omwana akogenda. Ense ya isiko na embe, omwana akogenda akwere ororo, naende tomanya kende bono buna konya oyo natesegete agoteba ng'a nagwete korwa engasi, oroche ogachi kobatebia moire nyagitari bamotebia ng'a nabo kwarwete Kenya kore igo, endagera yoka tare konyora. Oroche akabora enchara rioka gose na esiorori yamoire tagakera nse, naende mbari gokumia. Ase aya bakomoire esabari eye bamotebeti bamoire, yoka tokomanya ng'a bachiete bakamwaka riria agunse bakarora okure bakamoira nyagitari, tokomanya egekogera ekero are nyagitari agetwa egesira ine aboretigwe ng'a rikere iga abwo iga aagetwa, bono ere tamanyeti, iga atogete okoboriwa egisira gekaorokia ng'a naumiete, bono takomanya. Oroche onye ndiri arenge Kenya naba Mombasa, naba nonya ngochi maata asirare, nonya Tanzania okorina egari ogende gogoika omobaga ogende gochia ororo na amagoro. Kanga tairaneti gocha rende kanga abanto mbakonyeti. Bono nonya na abanto bari nabari banto, ndoche ng'a amang'ana aria ya slave trade eri yarenge kare, nabo bagendererete mbaratiga. Igo iga aria tari ense omonto araadvise omonto ng'a omwana oye, ekero agochia ombuya. Nasegete ya obokong'u naende oborure obobe, omonto togosinywa gokwana. Pole sana mong'ina, nochanga bwairire, lakini kobe katoria namba yao ase screen, onde bwensi kurigereria story eyo otagete gokonya omong'ina oyo Ruth no toikaransete nere iga iga, enamba yaye nore iga iga ase screen. Tabwati nonye ngasi agokora iga moroche emiaka yaye yachire, nigotete kogorera abana endagera, nonye gwakana erent yao ntebire ase 2000 gwantebe mogwakana omotinyi iga iga, nomenyete iga iga mogonga bari gontagete komotagera, namba yaye nore nsabu. Lakini nende egento mono mono atagete gokonywa nkeri ng'a anyore omwana oye koruga aria ase ense ya Saudi Arabia, aria tuga iga ase ense yaito ya Kenya, ache konyora obobweni iga iga. Twabasabaire amaya, Nyasaye abakonye ase naro. Gaki mbuya mono. Enda konyigereria Inka TV genda gusubscribe bari mutara subscribe bano ko bareta tore story bune chichi nyinge kuruga iga ase ebinyore bieto bya Gusii togotara iga Gusii na outside Gusii kira ase by the way ngo ikatore subscribe kabisa na share chi story cheto chikira abantu abange na abantu buna batagete obokonye bakonyora ase oburaisi. Asante sana sikoligeria Inka TV maletane Bridget Kerubo, let's meet on the next story.